higpit na sa mga duwaan niya. Puno na iyan duwaan. Oh, very good. Ato pa. To. Uy, ayaw. Hala. Aroy. Otro. Dali, butang, oh. Butang, ah. Ano? 1. Sulod. Sige, usa pa. Sige, kana, sulod. Butang diri. Very good. Usa pa. Very good. Yay. Sige, hipusa. Very good. Sige na pa. Very good. Wow, buutan. Very good. Very good. Ubusa tanan nimo duaan ha kay matuog na kita. Very good. Very good. Very good. Ubusa tanan ha. Kay matuog kita. Ay ayaw ha. Ubusa ta pa. Yan, sud diha, sud. Okay, very good. Sige, ubusa na tanan ha. Very good. Wow, buta na mong kalablab, oy. Very good. Ato pa. Kana, ubusa. Sud diha, sud. Sige, gusto mapuno. Oh, uy, dara. Oh. So diha. Topa. Kana, so diha, sige. Topa, sud. Suda. Kaya pag mahuman na, matuog kita. Na pa. Busa suda. Oh, sud. Kana, sud. Oh, very good. Mga duwaan niya kadaghan. Oy. Sud. Sige pa, buhi. Sige, sud pa diha, sud. Very good. Ay nadto. Ayaw. Ay nadto. Sud pa to. Kuha pa dito. Ayaw, ubusan na. Para malimpyo. Oh. Butang. Oh, kuha pa. Kana sud na diha kay puno. Oh. Tapos katupa usa kana, very good. Wow, very good. Kana usa pa. Oh. Gi, isud. Hey, oh, katupa. Gi, hapit na mahurot. Butang. Oh, very oy. Butang. Wow, very good. Lihiro na mga ipos. Oy, tapa usa to. Very good. So diha kay nagkalat kasi imong gamit tapos matuog ka. Kalat imong gamit, dapat limpyo imong mga duwa. Ano? Para pag mata limpyo ang duwaan ni kalablab. Topa. Napuno na raba. So, ito na, puno na. Wa na'y butanganan. Aroy. Ayaw. So, puno na. Topa. Ano gikuha nimo? Aroy. Sige.